Asini roha madihamu do dame sian debata ama do sian Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabe jala horas madita salugna. Salam sehat. Damang daina nahina holongan. Tatangihon ma janita partangyangan mingguon. Na dienet sian turpuk epistel minggu 30 Agustus 2020. Imana surat di 2 Timoteus bidu 4 ayat 6 sa rodi ayat 8 usaha madhita hatani debatak. Ai pasahaton nama angguau songo pelean. Nadapok nema tiki haluluaki. Dunga hupasidung paraluan nadinggani. Dunga hupaujung parlujongoki. Ramot hubahen hapor siauni. Diri nama dijolok kutub palhatigoran. Silehonon ni Tuhan paruhum natigori diari sogoti tuau. Alai dada holat tuau. Tusaluhuk narotahe. Akka nama kaolongi hapataron nai. Huria nahina holongan. Pinuk kama patorakon jaimetaon. Marite fakta na sedang terjadi. Manang gabe ilustrasi ni jaimetaon. Di jamatta saunari akka mangduinan. Dungatung maul mangalului partogi na ias. Manang pemimpin yang bersih. Pemimpin yang jujur. Pemimpin yang setia. Atau boleh saya pinjam istilah pemimpin yang amanah. Di zaman sekarang sudah sangat sulit mencari dan memilih pemimpin yang amanah. Alainang pesongoni yakin doa. Adong dope nabui gabe partogi na ias nang pe maul mangalului. Alana nabui do dimulanai ibana menjabat burju, bersih, jujur, adil, dan setia. Alai di ujung ni masa jabatannya, nabudu ibana tergoda untuk menyelewengkan masa jabatannya. Gabe saya dipertahaton ibana asa turus ibana menjabat. Dan rela ibana margati rupani. Jalan budang dosoni masa kamangwinan. Artinya, sudah langkah kita temukan seorang pemimpin masa kini yang tetap bersih sampai pada akhir jabatannya. Ido umbahen, idok pandemi songono. Sebenarnya menjalani hidup ini sama dengan mengemban masa jabatan. Saliling mangul hita, adong do ulau tabe, adong do tugas tanggung jawab tabe, adong do jabatan tabe, adong do kuasok tabe. Dang soali, balgado ulau mi, me do, balgado jabatan ni, me do, balgado kuasomi me-do dangi soal. Manang na guru ibana, manang na guru pabrik, pebisnis, manang na guru spiritual ibana, tokoh adat, bahkan apakah dia pejabat di negara, atau juga apakah dia sebagai ibu rumah tangga. Dang di sini persoalannya. Alai manang ahape ilota, manang ahape jabatata, disude aspek ninguluon, sude dohita napuna jabatan nabi. Alai imot. Disude jabatan itu terus adong godaan untuk menyelewengkan kuasa jabatannya. Ido ubahin hudok nakin tumaldo di zaman saunari mengalului pemimpin yang bersih hingga akhir masa jabatannya. Mungkin
pada masa-masa jabatannya dia bersih. Alailahu paujukon jabatan nei gabi tergoda ibana membain penyelewengan. Adong do halak dang siap ibana pensiun. Dang siap ibana mengakhiri masa jabatanna diinganani. Jaladang siap ibana meninggalkan ruang lingkup jabatannya. Ahadu membaini. Sederhana do alasanna. Sederhana do alusna. Ima patuduhon. Dang tutu si tutu dihaholongi ibana jabatan nai. Dang tutu si tutu dihaholong ibana ulaun nai. Molo holong do rohana di ulaun nai. Pasti do ias satia jala jujur ibana saat tu ujung ni masa jabatan. Di ujung ni ulaun nai pe pangulaun nai gabe las do rohana di sini. Hurian itu kan. Ahado hubunganna tu jami tahun. Di turpuk jami tahun. Di paujung apostol Paulus do tugas pelayanannya. Di paujung ibana do masa pengabdiannya. Di paujung ibana do masa jabatannya. Dan dia memasuki masa purna bakti atau masa pensiun. Di ujung ni pangulaun nai takas do di pasahat ibana estafet tugas tu si Timoteus asa diradoti tohonanna ido nagabi jabatanna ulaun na utama ima jami tahun hatai hadong jokoni diganuk tikki 2 Timoteus 4 ayat 2. Jala asa taboto kamang widang laos odo amanat agung na pinasahat manang nania pehon ni Tuhan Yesus tusudi akan aprosia tusudi akasisianna mandok jami tau kamu ma barita nauli tunasa natinoppa Markus 10 ayat 15. Lausido nang ditonaon Paulus tu si Timoteus dan kawan-kawan tuaka apostel-apostel na oposo asa diturson mengemban tugas marbarita nauli satu akhir masa jabatan. Dito radoti natama ulaon parbarita nauli saat ula tohonan mi. 2 Timoteus 4 ayat 5. Buasa di pasangan Paulus estafet memberitakan Injil. Jadi Nabi ini Pauluson ibarat sertijab, serah terima jabatan. Sian ibana tuaka sisianna, tuaka penerusna, Timoteus dan kawan-kawan. Buasa di pasal ibana ala dihilala ibana jonok nama ujung ni ulaunna. Dan dia sama sekali tidak berniat untuk memperpanjang masa pelayanannya. Dan dia sudah siap untuk memasuki masa pensiun. Geriana taedang mulani. Idok dunga siap ibana mangalehon dirina dari pelean na mangulu diadopan ni debata. Na dapok nema tiki haluluaki ninna ibana 2 Timoteus 5 ayat 2 Timoteus 4 ayat 1. Lapatanna dia sudah siap juga apabila Tuhan sudah memanggil dia. Ngarade ibana mengadopi hama matena. Paulus telah siap untuk diverifikasi oleh Tuhan. Untuk mempertanggungjawabkan tugas jabatan dan kekuasaannya. Saliling dia pehon itu ibana ulaon marbarita nauli. Tung takas do ido ibana di son. Dungahu pasidung. Telah diakhiri. Dungahu pasidung paraloan nading gani. Dungahu paujung parlojongoki. Ramot hubayen haprosyauni. 2 Timoteus 4 ayat 7. Artinya, matcailojado apostol Paulus selama melakukan tugasnya. Saliling marbarita nauli matcailojado ibana. Gariara tahe godang do si taonon
Manau na porsut lo ibana, dihicahi, diguturi, ditakut, jala dihuruk. Dihurunga pe dibeakon, dirantai, dirate do ibana, dihurunga nih. Alenang pe dirate ibana, ido ibana do, alani ido manau na porsut, pola tarate songon siulah hasahaton, alai dan tarate anggohatan di bata. 2 Timotius 2 ayat sia. Walaupun banyak penderitaan, kehinaan, bahkan di penjara, tetapi Paulus menegaskan firman Tuhan tidak akan pernah terpenjara apapun di dunia ini. Bahwa firman Tuhan tidak akan pernah terpenjara. Jala odo bagaimana toktong satia. Toktong serep rohana. Jala radot mengulahun tugasnya, mengemban jabatan yang dia terima dari Tuhan. Alanya ala hatani dia bata dan tarate di portibiol. Hatani dia batado lasni rohana. Hatani dia batado apula-pula. Hatani dia batado napatoguhor rohana. Hatani dia batado haguguunna. Dia mencintai firman Tuhan, maka dia pun setia, jujur, dan bersih melakukan pemberitaan firman Tuhan hingga akhir masa tugasnya. Pemimpin yang amanah adalah pemimpin yang mencintai tugasnya. Atau ahado upa najinaloni Paulus alani hasakiaunai saat roni masa akhir ulauna. Apa yang dia terima? Ternyata dia tidak menghendaki hadiah dari manusia. Dan hadiah sian jolma nahni hirimna dan tu dia hanai. Bukan pula pujian dari manusia. Asa dipuji-puji jolma ibana. Asa didewakan akka halak na porsea na jabitan ibana. Bukan. Dia tidak butuh itu. Ala ido ibana do. Si jaloon na ima tupal hati gorang. Siat debata. Mahkota kebenaran yang akan diberikan oleh Tuhan. Apa itu mahkota kebenaran? Mahkota kebenaran ibarat medali emas bagi pemenang lomba lari halang rintang. Makanya kamang winang iba-ibana istilah dunga hupa ujung parlo jongoki. Itu ibarat seorang atlet lari lomba lari tapi ada halang rintang. Jala pemenangnya akan menerima medali. Pemenangnya menerima medali. Alai dan nilai benda manang materi ini medali emasi. Nah dihiring ibana. Bukan. Tetapi medali itu sebagai tanda pengakuan bahwa dia telah memenangkan pertandingan. Ngadihamonakon ibana di paraloan na dinggani. Dunga di paujung ibana parlo jongon ni. Jala dunga ramot di ibana haprosyaw ni. Lapatanna Paulus bangga pasidukon ulaonna alai daw balga do pelas ni rohana molo ulaw ni dengan diuduti sudut na poso Timotius dan kawan-kawan do sudi akka parbarita nauli di Portibiol. Sekali lagi, Paulus memang merasa bangga. Dia setia sampai akhir masanya untuk memberitakan Injil. Tetapi dia akan lebih berbangga lagi. Jala ubal gada pelas rohana. Kalau pekerjaannya itu, pengabdiannya itu, pelayanannya itu akan dilanjutkan generasi berikutnya. Ido ubahen, ido ibana, dan holat tuau tupal hati gorani. Dada holat tuau alai tu saluhuk do tahe ima tu akka nama kaholongi hapataronai. 2 Timotius 4 ayat 2. Ima halak nasatia mengemban tugas jabatan dan kekuasaannya satu ujungnya.
lehonon ni Tuhanido tu ibana tuppal hati gorani. Paulus mengakhiri masa tugasnya dengan damai dan sukacita. Inilah pemimpin yang bersih. Inilah pemimpin yang amanah hingga akhir masanya. Hurian itu apa? Muluhubukkan akin jami taon. Marite pandohan. Macemaoldo di zaman saunari. Mengadudui partogi na yas. Pejabat yang bersih dan jujur. Tapi bukan berarti tidak ada. Dan saya tidak bermaksud pesimis dan ido yang dohonokku. Pasti doi adong. Nang pe mol dapot. Alani tiruat do nabi nahen ni apostel Paulus diturut jami taon. Di hari koton ibana do ulonna. Jala di haolong ibana do parbil. Dia benar-benar bergumul dan berjuang. Mengemban tugasnya. Dan dia sangat mencintai buah dari pelayanannya. Mulusonondo aka pejabat di negara tanah kamang luinang. Maka olongi tugasnya. Kan dakpala maul mengalului aka pemimpin yang amanah. Paulus benar-benar mencintai pelayanannya. Ala parbarita naulido Paulus, barita nauli ido lasmi rohana. Ido apula-pulna, ido haguguonna, laos ido tupalna. Kita sebagai apa? Aha jabatat tadi portijon. Ganup marsada-sada dileho dutu kita jabatan ulau taido jabatatta. Parkaryo taido jabatatta. Jala ido wasotta atau nang hita pe satia mahita di ulau tai. Belga mana met ulau tai besar atau kecil jabatan dan kekuasaan kita, tetapi marilah kita melakukannya dengan setia, jujur dan bersih hingga akhir masa. Satu haroroni Kristus pedua halion dungi jalo utama tuppal hati goran mahkota kebenaran. Maka Tuhan akan mengalungkan kepada kita medali pengakuan dari Tuhan. Kita telah memenangkan pertandingan. Selamat berjuang, selamat bergumul, selamat memberitakan kebenaran firman Tuhan. Apapun tugas kita, manang ahape udota di Portibion. Amin. Martayang kita. Mauliate mari debata di hatam nabadiai, na toktong paingotok kami, asa toktong sapia hami satu ujungna. Mangula ulaw nami be. Dalam marhiti ulaw nami ido hami mardarita nauli. Makadong jokon hasitongan nasyakoi. Atong ari debata, suang sonima nang aka pejabat ni dengar ramion. Sai paingok manasida. Asagabe pemimpin yang amanah. Pemimpin yang bersih. Siabi arihona sida saluna. Asa tahu lam uli lam denggan. Parnguluon ni bangso namyon. Holan mangasahon Kristus Yesus martangnya hantu.